Mangkana nèka du'aaghi nèka. Cong-kacong, bhing-jhebbhing nèka. Ghu'-lagghu' mon andi' judhu, malar moghâ judhuna sè bisa adukung ka èlmona. Mon pas judhuna ta' adukung ka èlmona, lobâr. Lobâr, terutama nèka. Lè', jangan melihat tampang. Halo? Jangan melihat tampang. Jangan melihat bahasa. Rèng lakè' nè, Lè', ma' onèng, men. Èdhing ghi? Yâ, ko' mala'ana rè èlmo cinta apa mon ghi ghu'-lagghu'. Mon bâdâ terrona, ro, kabbhi bâdâ, ro, asilat. Empèyan èpènta, èlamar, pas ngoca', empèyan, "Tèghâl ghulâ ghi' mamarèya, ghulâ anu, siap adântè' sampè' bilâ bhâi." Jhâ' parcajâ. Ta' bisa, jhâ'. PHP, ro, ghun. Pemberi harapan palsu. Yâ, ollè 2 taon la pas ngoca'. Acora' rajâ coba masih. Petenna, petenna jhâ' bânnya' cora'na. Dâr, kabin bhâi. Sala kabin, empèyan sè ngandung. Sè lakè', ghântheng bhâghus. Empèyan ngandung, la rèpot lahèr. Bâjâna empèyan ngajhi, tao alfiyah, tao èlmo, adâ' la ding-ding-ding. Lakèna ghun marong, malolo bârung ghun pi-kopiyan, malolo ghu'-lagghu'. Empèyan la ding-ding. Dâlâ ta' ètemmo ropana. Mon nga' nèka empèyan kan raddhin, ghi' bisa adhândhân, dâ' rè sè rok-ngèrok. Sala andi' ana', dhândhân. Adhândhân. Ro-karo jhâ' kowat asalèn. Bhender, Bu'? Wah. Anapa, Bu', ibu nè ma' lebur mon bâdâ pangajiân muslimatan? Aro refreshing. Mon è roma ta' bisa madâ'ârem jârèya. Bhender, bhender, Bu'? Wah. Mara ko' mala'na, yâ. Mon, dâ', dâ'. Ko' ta' share sakalè. Yâ. Duh, ta' kèra. Sudah makan cinta? Siap. Kakan cinta aja deh. Ina, èlmo, èlmo pakandhâ. Mon nèka ghi' bisa andi' kasempatan nyarè èlmo. Mon empèyan la andi' ana' ta' bisa, tan? Ta' bisa. Mon nèka ghi' bisa nèka. Ghi' bisa ngajhi ka Ki Faruk, bisa ngajhi ka Kiai Parompong. Mon sampèyan ta' bisa, tan? Waduh, ding-ding aja lah. Ghun rèpot di ana'na, ghun. Ngartèya è dimma. Ta' bisa, dhu jhâ' pokang lè katèdungè. Kan nyok-nyok la. Pas neggu' balon ghi' neng dâi. Ngajhi bârâmma? Hah? Ngaghâ' ngartèya, ana'na nangès, mellè pentol, wah. Maso' ka dâlem, pegghâ' la bân keterangan sè partama. Mon lakè'an, arowa, èsep, ro. Musliman nèka, èsep, kèng nya' korban, rè. Ghi' empèyan kan korban. Mon nèka nang-nang. Aduh. Aduh, jhâ' parman moy taman, ko' roko'an man-nyaman, ana'na dâteng, "Pak." Ta' toju' bâdâ tamoy ini. Ngèlèr. Aro. Pagghun embu'en, pagghun. Oleh karena itu, jangan terburu-buru, ya, Nak, ya. Ya. Kalau sudah jodoh, tidak akan pernah ke mana. Empèyan mon ta' dâlem nemmo jhudhu, ghulâ andi' duwâ' jhâ' mandina, Bing. Bânnya' èbâlâ'na. Dâ' emma' wisudawan. Bu, ibu, pak, bapak, jhâ' parcajâ. Adhu, ta' nangkong, Kèyaè, ta' nangkong. Ka'ènto la bâdâ mènta abdhina nèng è binè'na. Nèng è binè' ka'ènto bâk parsèko, Kèyaè, mon ta' ètarèma, tako' kennèng kancèng saporana. Hei, "Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa biiznillah." Mereka itu tidak akan bisa memberikan mudarat, tidak akan bisa memberikan bahaya kepada seseorang pun, kecuali atas izin Allah. Yakin ghânèka sampèyan. Sè pentèng, ponapa sè maos Ghustè Kanjeng Nabi pagi, sore, maos, jhâ' pangakan malolo. Coba Nabi Muhammad, napa sè maos? "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Tello kalè. "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' was samiul alim." Tello kalè. Itu amalan Nabi. Pas ta' èbâca, pelor. Nyarè jâsa'an, jâsa'an dhi' kèyaè. Ghânèka jâsa'anna Nabbhi ghânèka. Oi, ma' dik tabâlik, boy. Jâsa'anna Nabbhi, baca ghânèka tello kalè. Santai, mèn tello', tello', tello'. Ah, nyaman. Apa yang dibaca oleh Nabi? Dzikir pagi, sore itu. Coba dilihat. Rotib Haddad, Rotib Attas, karo-karo baca. Kaulâ ta' onèng napa, Kè Musleh. Iyâ, la sè pentèng empèyan nèng kaulâ minta tolong, bapak ibu ka'dinto, doakan anaknya. Karena du'a empèyan mandhi, du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatih. Du'ana rèng seppo ka ana' padâ bân mandhina du'ana Nabbhi untuk ommat. Du'ai pottrana, malè dhâddhi rèng molja. Mon molja pottrana sampèyan, pakellar ampon. Bânnè katoronna pasèra, pakellar ampon. Sampèyan nèka status sosialnya bukan apa-apa. Insya Allah akan menjadi apa-apa dan menjadi siapa.